Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di video kita kali ini kita akan mencoba mancing gabus di di kolam ya maksudnya. Ini kolamnya dekat lapak futsal, tapi di sini katanya ada gabusnya, dan gabusnya saya lihat tadi besar bosku. Ya udah, mumpung masih pagi, kita akan mencoba casting. Kita akan coba lempar, siapa tahu gabusnya dapat, dan siapa tahu gabusnya babon bosku. Ayo. Ting tilu. Masih ada yang lain mas bro. Kita amankan dulu. Ya bosku, sudah berapa kali ganti umpan tapi dia gabusnya nggak mau makan. Kita sudah saja di video kita kali ini. Sayang tadi yang besar mocel bosku. Kalau nggak mocel itu gede tuh. Terima kasih karena sudah menonton, dan jangan lupa like, comment, and subscribe.